Ya elah, Sur, bantu Sur. Banget dah. Iya. Lah, dia malah kabur. Neng Mile, Masya Allah. Tadi gua ngomong apaan aja sih ya? Mil, pakai bawa-bawa bawang lagi. Bang, mari bang. Beraninya nantangin gua berantem, hah? Lu berani-beraninya ngerebut cewek gue dari gue? Di, kata siapa? Kata Pitak. Kayak udah cukup. Kalian ngerasa Jakarta tuh aneh. Ketika PSBB dilonggarin, BNPB bingung karena BKKBN itu nangkep narkoba. Nggak seharusnya BNN itu ngurus keluarga dua anak lebih baik sih. Gitu sih. Nonton Landscape season 2. Lupa nonton Landscape season 2 terus reak. Yang paling keren nanti dikasih hadiah. Coba latihan dulu ya. 1, 2, 3. Oke, teman-teman semua. Kalau saya bilang angkat tangan, angkat tangannya. Angkat tangannya. Oke semua. Kakak mau ngasih pertanyaan nih. Siapa yang bisa menjawab nanti akan mendapatkan sebuah baju. Ya, oke? Oke. Pertanyaannya, siapa teman kakak yang rambutnya gondrong? Namanya? Nih, diri dong. Namanya siapa? Kia. Siapa? Kia. Nama panjangnya? Juni Jaskia. Oke, siapa yang nama teman kakak yang rambutnya gondrong? Fikri. Oke. Betul nggak kawan-kawan? Betul. Oke. Semua tepuk tangan. Nah. Pakai dong, buka. Pakai. Belakangnya. Yang belakang dong. Ikutin kata-kata kakak. Jangan lupa. Komen, like, dan subscribe.